Boleh digali 3 hari lagi. Sekarang mau begini. Ini Mamat pingsan ini lu ngapa, Mat? Mamat, 3 hari lagi. Eh, Enggak apa-apa. Nggak apa-apa nih. Tungguin Ukur sekarang, aja. sekarang ukur gali 3 hari. Berapa Ntar ada yang gali selain Tuh. kita. 100 meter lagi. 100 meter lagi dari sini 100 meter lagi sono. Sono no. Ya, Kiblat lagi. Kiblat, Kiblat. Ke kiblat. Ini berantem kiblat nih. Kiblat. Lempar. Terus dibuka. Kalau kamu Kasih Pak E. Pak RT. Aduh lah. Ayo baca. Hah? Baca. Saya yang baca nih. Oh, baca Saya. coba. Buka, buka. Nah, coba biar jelas. Terus. Kalau kamu kepingin harta berharga, silakan gali lubang 100 meter dari sini mengarah ke kiblat. Besok pagi, ingat. Besok pagi. Jadi, Mali, Gali 100 100 meter meter dari sini mengarah kiblat. Kiblat. Bapak RT Coba. belum tahu no. Bapak. Pak RT belum tahu. Coba, coba. Coba, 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 coba. Yang jelas. Dia kiblang-ablong aja belum tahu tuh. Ah, selarak lirik. Kalau kamu kepengen harta berharga, Nah tuh. silakan gali lubang 100 meter dari sini mengarah ke kiblat. Ya. Besok pagi, ingat besok pagi. Berarti Jam berapa? Ukur 100 meter dari sini ke Mulai kiblat. sekarang. Coba ambil meteran. Coba, Pak, ukur, Pak, ukur, Ambil Pak. meteran. Ukuran, ukuran, ukuran. Meteran, ambil meteran. Ini bener-bener milik nih. Iya. Masa milik kita dia yang punyain? 100 meter dari Ngapa sih? Buta lo. Disuruh ngambil meteran mau pergi sekolah. Ini kucing gua digigit. Kuping. Kuping kucing. Mertua lu begitu. Bukan meteran ini Mbak, meteran anak sekolah itu mah penggarisan. Kalau disuruh jangan kasih durmin, belum jelas udah jalan aja. Biar jelas dulu Ustaz. Saya orang suruh ambil. Lah, ntar alasan gua suruh tuh. Meteran yang betul, meteran yang betul. Nur, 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 ambil. Meteran Nur. Lu Tolol. sama mertua kebangetan lu. Mertuanya brother. Ya, gua suruh ngambil ukuran. Ini mah Cepat. belum punya sekolah. Gua tahu. Lihat nih. Cepat. Ukur. Ya, udahnya ini bego, ini goblok. Ya ampun, ansip gua nggak semenggah pisan dah. Ini bukan, ini mah meteran tukang jahit. Meteran tanah yang panjang. Meteran yang panjang. Panjang. Kantong-kantong ini. Disuruh ambil meteran ini, meteran Cepetan, yang meteran yang betul mah yang panjang mah. Ini panjang. Meteran Yang panjang. panjang di sana tadi. Ini dia. Nah, udah. Iya, ini lu bau kagak ada meterannya. Ini Itu tuh meterannya tuh. Pegang. Coba. Pak Bodong pegang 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 ini. Nih, Coba nih, ukur nih, 100 nih. meter dari sini. Bapak nongol sini, Pak. Nih. Hah? Nih. Bapak sini, bapak sini, Nih, bapak sini. ayo, tarik. Bapak. Bapak tarik. Kiblat, kiblat, kiblat. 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 Ah. Kiblat. Belum pernah sembahyang sih jadi nggak tahu kiblat nih. Masuk kiblat sok dah. Bentar lagi dah. Lu bukan musim kiblat, musim bun-bunan gua lu. Coba, coba. Masa lu nguncir jalan sono, Bang, gitu. Lah iya pelan-pelan. Nih, nih, bawa sono, bawa sono. Rame juga nih mertua mantu nih. Mana nih, nyari? Dari kiblat, kiblat, kiblat. Kiblat. Ah. Mau kemana itu? Lu jadi Kiblat, kiblat kiblat, gitu lu. Kiblat, kiblat. Hati-hati ayah. Kiblat. Nah, ini disuruh nggak nyampe, gua kecekek gua tadi. Tarik. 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 Di sini kalau kita mau kaya. Jangan berebut ngapa? Iya, dia kan punya kita. Loh, kita yang punya. Udah angkat, angkat, angkat. Apin, angkat, angkat. Jangan gua buat kelilipan gua. Kelilipan gua. Ya, cuma begini aja. Enggak. Pelan-pelan nih. Gua pergi tanahnya. Ya, mata gua kelolodan. Nih, Cuma Udah angkat. Iya. Angkat, angkat, angkat. Angkat, angkat. Angkat itu angkat. Angkat, angkat. Bantuin, Mak. Buset. Ya, Pak, berat. Lu apa berdua ini? Berat emang tau. Coba, coba, coba. Coba, angkat, angkat. Ada lu. Lu lempar. Berat, berat. Ngangkat apa coba belajar baca bismillah dong. Ayo, Mat, bantuin Mat. Angkat, angkat, Kalau angkat, girangan. angkat. Dong, Mbak, Mbak. Di sini kalau kita mau kaya, bantuin apa? Kayak apa ini, Mak? Bantuin, Mbak. Dan nanti kalau kaya kan, lah kalau sekaya, nanti kan situ sebagi. Peti Cina ini mah kali ini ah. Sembarangan aja. Ini dalam apa sih? Angkat, Dur. Ya, lu mah pengen anu sama si Etil lu mah. Tahu lagu lu. Angkat berat. Angkat, Mbak. Angkat saya. Angkat apa bibirnya? Sini, Mbak, taruh sini, taruh sini, taruh sini. Ya. Gimana aja nyari kesempatan terus ya. Tahu. Pas mana kuat? Wah, nih nih nih. Bersihin, bersihin, bersihin. Bersihin, Mat. Sini. Bersihin. Ini milik gua nih. Wah, ya, Mamat. Mamat yang gali. Lah, Mamat yang gali. nyengukur gua, nyengukur gua. Ya yang ngukur tapi Yang kan punya disuruh. siapa? Di mana? Buset. Nah, ini kalau kita kaya mendadak, iya. Ini emas, Mak. Emas, Mak. Pasti. Nih, Batu nih. emas. Ini main ginian mulu lagi. Ini nih kali yang itu. Eh. Ya, kayak monyet ya, selamat. Nggak ada gituan ya. Pak RT, tunggu ini bacain. Apa lagi sih? Ada lagi Pak RT. Bacain, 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 bacain. Pak RT. Coba, coba, coba. Bangun, Mak. Ya, gila. Jangan bosen. Gali terus. 100 meter lagi dari sini. Arah ke kiblat, kiblat lagi. Jangan bos. Tapi baru boleh digali 3 hari lagi. Sekarang mau begini. Ini Mamat bisa nih bilang apa, Mat? Mamat, 3 hari lagi. nggak apa-apa. Nggak apa-apa nih. Tungguin Ukur sekarang, aja. Sekarang ukur gali Ukur dulu. dari. Berapa Ntar ada yang gali selain Tuh. kita. 100 meter lagi. 100 meter lagi dari sini 100 meter lagi sono. Sono no. Ya, Kiblat lagi. kiblat, Kiblat. ke kiblat. Ini berantem kiblat nih. Kiblat sono. Sekarang mau pukul lagi, Pak. Ukur tandain 3 hari baru Baru digali. Ya, Gali lagi. baru digali. Ya, usaha apa orang harus sabar. Mat, Iya. li, ngukur nih. Jangan bosen, gali Apaan? terus 100 meter lagi dari sini. Kenapa? Arah ke kiblat, tapi baru boleh digali 3 hari lagi. 3 hari lagi baru digali. Sekarang ukur aja dulu. Nih, lu ngukur nih. Ukur, ukur, ukur. Capek banget. Kalau kita kaya, kalau kita ketemu lagi emas, barang perhiasan. Iya. Bengkel ganti. Jangan, jangan buka bengkel. Buka itu apa tuh, Mak, yang Showroom, showroom. Showroom buat apa? Jangan showroom. Bos. Buka assembling. Assembling. Dengan asam tahun. Ya, udah. Pokoknya gua buka Dari sini nih. perusahaan. Dari mana nih? Dari sini. Nanti lu jadi sapamnya dah ya. Mat, Ya, Mak, ya. Iya. nih pegang nih. Pegang gitu. Pokoknya Mbak, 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 taruh, taruh, Mbak, taruh. Tarik. Pinggang sakit, Pak. Tutup, ukur, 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 bawa ukur sono. Lah baru megang pinggang sakit. Ini pegang, Mas. Paksa apa? Akal mulu lu. ada berantem mulu Pak RT, lihat Pak RT. Pak RT. Di mana aja ribut, di mana aja ribut. Ada ular nih. Gua main itu. Bukan digali. Pegang itu. Eh, kasih Nur, kasih Nur, kasih Nur, kasih Nur. Mak, ke rumah belakang, Mak. Kiblat tuh kiblat. Waduh, lucu juga dia ini. Kiblat tuh kiblat. Sama poek. Kiblat, kiblat. Itu belum dipegang. Salah, salah. Belum dipegang. Kemarin ujungnya di Ini lawannya belum ke bawah. Masa ikut ke sono. Pegang, pegang, Bang Nur, pegang. Pegang enggak? Nih, Nur, Nur. Nur. Hati-hati, Nur. Udah. Belum. Tarik. Ayo, kiblat, Sono, kiblat. sono, terus. Kiblat. Loncat dong, loncat dong. Kemana? Emang main dampu? Terus, terus. Bentar, bentar, bentar. Terus, Mbak, terus, Mbak, terus. Awas lebih. Terus, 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 terus. Terus. Terus, Mbak, terus, Mbak. Pegangin, pegangin. Diam aja, Le. Terus, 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 terus. Nah, terus. Ya. Nah, situ. 100 meter, 100, 100. 100 berapa itu? Ah, berapa? Kayak kemarin, kemarin, kemarin. Kemarin, satu. Lu lihat ini nih. Nih, Berapa, Le? nih, udah. 100. Ada nih 100. Cepet. Cepet, cepet. Ada nih 100. Cepet. Lebih. Enggak, pas. Kurang. Nomornya akurin. Akurin nomornya. Nggak ditarik aja. Tarik, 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 tarik. Tarik udah Pak RT, tarik Pak RT. Ini. Tarik Pak RT. Habis pada putus nih. Ininya kunci ya. Lah kuncinya mana di lemari? Kemari.